¡Muerto sale! ¡Muerto sale! ¿Cuánto le queda a la bomba? Qué calor. No, sigue ahí. Por la placita se puede entrar. ¿Por la plaza? Sí, estoy repuesto, creo que se llama. Secuestro. Está ahí cubierto. Lo ideal es entrar por... Tenemos que coger la tercera planta. Porque ellos están entrando. Paquito, ¿sigues la bomba? ¿Cuánto le queda? ¡Qué personaje! Es verdad que llama a otro. O a tienta. Joder, todavía no han cogido Pedro Sánchez. No jodas. Los dos de Woodland han llegado aquí. ¿Esos van a su rollo? ¿Van a su rollo hoy? Mira, pues les hemos dicho, están los nuestros allí por la entrada. Pero si están en la radio, ¿no? ¿Eh? ¿Están puestos en radio? No, yo creo que no. Pero me habéis Yo los he disparado, escuchado hablar entre ellos. me habéis disparado en el patio, las ventanas de la esquina. Ah, que te han disparado. Estaba en la planta de arriba mirando levantado. Ay, Entonces, el único que está allá con la bomba es Paco. Y creo que está la cuña. Paco, ¿estás solo o estás con alguien? he dicho, Que hay gente pero no sabe quién son. Que le pregunte. ¿Cómo ha hecho José Carlos? Bueno, o preguntas o disparas, tú sabrás. Claro. Tú, no que diga árido.
Juanjo y que empieza a secarlo, que estaba metido en un cuarto baño y empieza árido. Polazo. ¡Hija de puta! Además que le tiran todo el chaleco al día a quemar ropa. La tiene que asustar por lo menos. Ahí, no sé. yo creo que están todos los suyos ahí en el restaurante. ¿Qué te pasa? Vienen Paquito y Juanjo. Espérate, ya ha acabado, pues ya han salido dos, ¿no? De hecho, tanto fuera. ¿Ha terminado? ¿Ha terminado la bomba? Pero nuestro... ¿Nuestro? Sí, pero si tanto fuera ya. Pero si ya están todos fuera. ¿Eh? ¿Ha explotado ya la bomba? No, todavía, yo sepa, no. Sí, ahí vienen ya sin jugar. Cuidado con este. Este es el que es el enemigo. Venga, vamos para adentro. Paquito, ¿sigues la bomba? Si vienen ahí todos. ¿Con quién es? ¿Iba de una? Yo no he disparado. Este está Bueno, que no ve de cerca. Venga. No, pero yo mataba a Arido, no he matado a ninguno de vosotros. A mí me habéis matado uno de los dos. Vamos, venga, rollo. Eso seguro. Pues la primera, el patio de la bandera tiene un tiro. La primera habitación al exterior. Ahora también entra, que está bien entrado. Sí. En la bomba. Claro, sigue cubriendo. Pero están todos aquí, esto. ¿Pero qué estáis haciendo? ¿Qué pasa? Claro, es lo que pasa cuando no se presta atención a la Yo. Bueno, igual alguno menos. ¿Qué es lo que pasa con el heredero? La norma de la misión, tío. Espérate. Vamos a hablarle con el enemigo, a ver si quieren pelear, ¿no? Encima que no ve bien. Bueno, que vamos a entrar por aquí. Vamos a intentar coger la planta de arriba, ¿no? ¿Eh? Ah, y uno que tenga gafas a mirar cuánto le queda a la bomba. Paquito, van todos en orden hacia ti, ¿eh? Le hemos preguntado y dice, no veo bien de cerca.
Puedes avanzar. ¿Muerto? Muerto, muerto. Muerto sale. Muerto sale.